Bueno, pa mi kultura ta nos tradishonnan, nos kustumbernan, nos manera di hasi kosnan ku nos a lanta ku nele i ku nos kier mantené tambe, dus pa no solamente pa nos generashon pero pa próksimo generashonnan tambe. El a wòrdu kreá naturalmente dor di nos bieunan, nos grandinan i ta kosnan ku nos kier sigui kuné i ohalá nos por haya en bèrdat dus e sosten di kada un pa sigui ku mantené nos kultura. Dikon kultura ta importante? Kultura ta hopi importante naturalmente pa e nos sigui dos den e mesun rumbo ku nos ta bayendo, nos kier mantené dos nos tradishonnan, tene nan bibo, pero kon bo ta tene nan bibo? Tene nan bibo dos ta krea, nos tin ku sigui krea ban bisa pa lokual ku ta músika, sigui ku nos músika tradishonal, arte, nos tin ku sigui dus krea nos nos kuadronan dus di lokual ku nos a lanta kuné sigui mantené nan i asina ei sigui eksponé dus nos tradishonnan den forma di kuadro mantené nan bibo. Naturalmente e no ta bin di su mes. Semper dus ku bo ke tene algu bibo e ta rekerí inisiativanan. Mi sa ku den Bamisa tin tin un departamento di kultura ku ta hasi su parti. Pero mi sinceramente dus mi kier ya ke nan menciona dus cu lo mi sostene e organisacion e fundacion Go Cultura pasobra cu nos mester di e iniciativanan aki pa nos mantene nos cultura bibo y ohala dus cu nos por duna nos cada un di nos duna e sosten na Go Cultura pa asina e berdad nos sigui crea sigui dus mantene sigui duna mas apoyo na e kultura ku nos tur ta supos di tin sosten p'e.